Terus saya ngoto-ngoto apa-apa ya. Udah, udah. Gitu. Betul. Iya. Duduk. Duduk. Hah?